бӕстӕтимӕ абаргӕйӕ хӕрзчысыл у Ирыстон. Фӕлӕ кӕуылты сты йӕ фарн, йӕ кад ӕмӕ йӕ намыс. Раст зынаргъ налхъуыт-налмасау цӕхӕртӕ калы зӕххы къорийы уӕлцъарӕй нӕ сыгъдӕг, табуйаг хӕххон бӕстӕ. Иннӕмӕй та кӕд чысыл у Иры хӕхбӕстӕ, уӕддӕр ӕмткӕй куы райсӕм йе ппӕт кӕмттӕ, йе ппӕт рагон цӕрӕнбынӕттӕ, уӕд уыдоныл цы лӕг ӕрзила, бабӕрӕг сӕ кӕна, уый зӕрдӕйы уыйбӕрц ӕнкъарӕнтӕ равзӕрдзӕн сӕ рӕсугъддзинад фенгӕйӕ, ахӕм стыр фӕд ныууадздзысты йӕ хъуыдыты ӕмӕ удрӕбынты, ӕмӕ цыфӕнды бирӕ фенӕг лӕг дӕр ӕнӕмӕнг стыр дисы бацӕудзӕн ӕрмӕст сӕ уындӕй. Уымӕй уӕлдай ма лӕг куы базона, ацы тызмӕг уавӕрты мингай азты дӕргъы цӕргӕйӕ ирон адӕм цы мбисонды культурӕ ӕмӕ ӕгъдаухӕссӕг уыдысты, ӕмӕ цы ргом бастдзинады аккаг уыдысты уӕларвон сыгъдӕг тыхтимӕ, уӕд ноджы бӕрзонддӕр бынат ӕрцахсдзӕн Иры хӕхбӕстӕ дард бӕстӕй ӕрбацӕуӕг уазӕджы цӕсты дӕр ӕмӕ нӕхи адӕмӕй хӕхбӕсты цард чи нӕ рыййӕфта, уыдоны зӕрдӕйы дӕр. Абон уӕ мах хонӕм балцы Дыгургомы, Гуылӕры комы бӕрзонддӕр хъӕу Гуылӕрмӕ. Гуылӕры комы иннӕ дыууӕ хъӕуы Дзинагъа ӕмӕ Ногхъӕуы тыххӕй дзырдтам нӕ раздӕры равдысты. Сӕ дыууӕ дӕр тынг аив фидауынц ацы мбисонды рӕсугъд ӕрдзы хъӕбысы. Гуылӕр та ӕрбынат кодта Дзинагъайы сӕрмӕ, Скъӕтты комы рахиз фарс, 1850 метры бӕрзӕнды денджызы ӕмвӕзадӕй. Уырдӕм цӕуы хъӕды астӕуты хӕрдмӕ цалдӕр километры хӕххон гакъон-макъон фӕндаг. Ууыл цӕугӕ лӕг цыма цӕргӕсты тӕхӕнты февзӕры, уыйау йӕхи базырджынӕй банкъары. Ардыгӕй ком зыны бынӕй нывджын гауызау уӕрӕх тыдӕй. Ам лӕг йӕ алфӕмблай цы мбисонды рӕсугъд ӕрдзы нывтӕ фены, уыдонӕй хуыздӕр, ӕвӕццӕгӕн, иу нывгӕнӕг дӕр нӕ сарӕхсдзӕн ӕрхъуыды кӕнын. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ацы фӕндаг фӕци фыццаг аххосаг, Гуылӕры хъӕу кӕй сафтид ис, уымӕн. Абон дӕр фӕндагыл Гуылӕрмӕ ссӕуын ӕнцон нӕу. Раздӕр та уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджы зындӕр. Ӕмӕ адӕм ныууагътой сӕ фӕрныг хъӕубӕстӕ ӕмӕ фӕлыгъдысты цардагур быдырмӕ. Афтӕмӕй та кӕддӕр Гуылӕр уыдис иннӕ дыууӕ хъӕуӕй стырдӕр. 1865 азы сфыстмӕ гӕсгӕ цардысты дзы 241 адӕймаджы. Ӕз сӕрӕййӕфтон аст муггаги. Золойтӕ уӕлӕ гъӕуи сӕри, Ецатӕ уони дӕллӕй, Сабетӕ гъӕуи астӕу, Найфонтӕ, Къибиртӕ, Хъӕдохтӕ, уӕдта ма фегъустон цардӕй ами Коцойтӕ. Хъӕбӕр рӕвдзӕ хестӕртӕ си адтӕй ами. Еунӕгдӕр си уӕхӕн на адтӕй ма мӕнӕ естӕмӕ гъӕуагӕ ниууадза ӕ бийнонти кенӕ ба ӕ гъӕубӕсти ма банимайа, уӕхӕнттӕ си на адтӕй. Еу бийнонти цард кодтонцӕ. Еу бӕрӕгбӕнттӕ ку уидӕ, уӕд еу хӕдзарӕ иннемӕ цудӕнцӕ. Ма алкӕми дӕр гъӕуама бакувтайуонцӕ, уӕдта си ниуазӕг адӕм дӕр на адтӕй. Бийнонтӕ адтӕнцӕ сӕ уоститӕ ма силгоймӕгтӕ хъӕбӕр ӕгъдаугин. Лӕгъуз цъухӕй некӕд неке сдзурдта. Силгоймагмӕ лӕгъуз дзурд некӕд неке скодта. Ӕ бийнойнаги некӕд неке бафхуардта. Мӕн доги гье уотӕ адтӕй. Таурӕгътӕм гӕсгӕ ам адӕм цардысты дард незаманты дӕр. Аланты дуджы фӕстӕ ацы цӕрӕнбынӕттӕм Уӕлладжырӕй, Сӕхӕгкаты хъӕуӕй ӕрбалыгъдысты Золойтӕ. Уыналӕй дыууӕ фсымӕры Ело ӕмӕ Дӕго. Уыдонӕй равзӕрдысты ам Елойты ӕмӕ Дӕготы мыггӕгтӕ. Фӕстӕдӕр Елойтӕй иу лӕг Сабейӕ равзӕрд Сабеты мыггаг. Перисатӕ ӕмӕ Дзарасты мыггӕгтӕ равзӕрдысты Хуссар Ирыстонӕй ӕрбалидзгӕ дыууӕ ӕфсымӕры нӕмттӕй. Найфонтӕ ардӕм ӕрбафтыдысты доны фарсӕй. Бынӕттон мыггаг Хъӕдохтӕй ма фӕстӕдӕр равзӕрд Хуйманты мыггаг. Минкъий гъӕу адтӕй, минкъий адӕн си цардӕй. Фал хъӕбӕр рауончиуон адтӕнцӕ. Курдаджи куст зудтонцӕ. Хъӕбӕр дӕсни. Мӕнӕ дорамайунмӕ хъӕбӕр дӕсни. Гъӕдӕрмӕг кӕнунмӕ хъӕбӕр дӕсни. Гъӕдӕмӕ ку бацӕйуонцӕ сог кӕнунмӕ, уӕд син сӕ раст бӕлӕстӕ нӕ кодтонцӕ, фал зулунтӕ къуӕреуонцӕ. Цубур загъдӕй гъӕдӕмӕ базелиуонцӕ ма си уӕдта хуарз устур бӕлӕстӕ зайидӕ идарддӕр. Е уотӕ адтӕй сӕ хабар. Уӕдта си адтӕй хъӕбӕр хуарз цауӕйнонтӕ, мӕнӕ Золойтӕмӕ, курдонтӕ Золойтӕмӕ. Е дин кард ку скодтайдӕ кенӕ ба цӕфхат ку скодтайдӕ. Мӕнӕ еццатӕ ба хъӕбӕр дӕсни адтӕнцӕ фонс дарунмӕ. Хъӕбӕр ӕмбал син нӕ адтӕй. Мӕнӕ нур дӕр сӕ правнук ӕй е уӕлӕ фустӕр бакодта ӕма фермерский хозяйство скодта. Ма нур бал успешно косуй. Хуцауӕн хуарздзийнӕдтӕ раттӕд, ӕнтӕстдзийнӕдтӕ. Е нур иннетӕй ма ку зӕгъон, айфонтӕмӕ дӕр адтӕй ма кафунмӕ ба, зарунмӕ ба уӕхӕн дӕсни адтӕнцӕ ма еу хатт еу биччеу бахаудтӕй, кӕстӕр фидинсувӕр, Чиколамӕ ӕ фиди лимӕнтӕмӕ. Ма си маёвка адтӕй Чиколай. Е ба биччеу скъола нӕма фӕцӕй уӕхӕн. Ма уон ба кафунцӕ ма уотӕ уой дӕр кегъӕре ка е гъастмӕ рагӕлста. Ма иде кай ертхуард ӕфусун дедушки ртхуард. Е ба Баликъотӕй адтӕй, келе хундтӕй. Ма атӕни кодта, Аллах, устур Чиколай астӕумӕ ку нӕ фӕхходуйнаг кӕнед, нур ӕй кафун кӕцӕй зонуй. Ма ку ракафта, уӕдта фиццаг бунат ниййахӕста. Чиколайӕгтӕ сӕхе баримӕхстонцӕ. Еуӕхӕн игъӕлдзӕг адӕн. Иннӕ ба адтӕй мӕнӕ народ и медицинӕ ке хонунцӕ. Кӕрдӕгутӕ. Хосгӕнӕг ко. Ма Золойти уосӕ адтӕй, Сабеон адтӕй е дӕр. Хундтӕй Салухан. Ма имӕ еди дӕр адтӕй, экстрасенсионный дамитӕй ма адтӕй. Уӕдта цӕсти арфӕ дӕр кӕнидӕ. Сглаз снимала. Ерма уӕхӕн хъаурӕгин адтӕнцӕ. Ма еу ба Золойтӕй нӕ хуӕрифурт Таймураз хундтӕй, тугъди адтӕй. Ма ӕнӕ къахӕй ӕрбацудӕй, ӕ хӕццӕ ба ӕрбаласта е уруссаг лӕппойӕ ба ӕнӕ цонгӕй. Уомӕн дӕр некебал адтӕй. Ма ами уӕдта курппази дӕр куста. Уӕдта хӕрӕгбӕл кумӕдӕр фӕццӕуидӕ, цауӕни, ма сирд ӕрхӕссидӕ ӕнӕ къахӕй. Еуӕхӕн адӕнтӕ цардӕй. Ацы комбӕстӕм фыццаг хатт, уӕлдайдӕр та сӕрдыгон бонты ӕрбафтгӕйӕ, лӕджы зӕрдӕ ӕнӕмӕнг бахауы йӕ рӕсугъддзинады уацары. Ацы ран, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз уаид улӕфын нырыккон уавӕртӕй ифтонг бӕстыхӕйтты. Фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ ам кӕддӕр базыдтой саразын аив ӕмӕ куырыхон царды уаг, сӕ уазал ӕмӕ талынг сыджытсӕр хӕдзӕртты. Фӕрстой ацы бӕрзонд уырдыг хӕхты фӕхсытыл гутонӕй пайда кӕнгӕйӕ тауын хор, картоф, халсартӕ. Хӕхты сӕрты тӕссаг рӕтты кӕрдын ӕмӕ хъӕумӕ ласын хос. Сарӕхстысты хӕларӕй цӕрын, хорз ӕмбарын, уарзын ӕмӕ хӕдзардзинӕй пайда кӕнын сӕ алфӕмблай ӕрдзӕй. Ами ачи мед хонх уодта мӕнӕ Гулари дӕр, кӕд хуӕздӕр нӕ уӕд. Ами ирӕзуй 157 хузи бӕлӕстӕ ма къотӕртӕ. Еу ассӕди ба кӕрдӕгутӕ. Ма уӕртӕ е хуннуй, ечи бунат хуннуй сау, уӕртӕ. Уӕлӕ е хуннуй сурх. Еуеми дӕр геологтӕ фӕкъахтонцӕ цадуӕттӕ, гъӕдцар, цадгом, уӕлӕ сау доргинтӕй хребет, уӕлӕ чырх, къӕбур. Мӕнӕ атӕ уӕлӕ Салани бадӕн, уӕлӕ уӕлбилӕ Стурӕнзӕр. Ма уоми раги литник адтӕй. Дзулатир дозӕ хе, значит, вот адтӕй ма. Татаро-монголтӕ нӕ ниппурхӕ кодтонцӕ уоми аланти горӕттӕ. Ма Джулат, город Джулат. Ма ӕвӕдзи уордигӕй ледзӕг адӕн ӕрбацудӕй. Кстати, Лезгор дӕр уордигӕй рацудӕй, ӕвӕдзӕ, лидзӕг къор. Ма хеуоми цардӕнцӕ уӕлӕ бӕрзонди, ами си ӕвӕдзи бунат нӕ адтӕй, ма си хеуоми байзадӕй сӕ циртдзӕвӕн, е циртдзӕвӕн байзадӕй. Ма хеутӕ хонунцӕ бунӕттӕ дӕр Дзулати ӕрдозӕ. Уӕдта ма хайн ба адтӕй еу геолог Тажезӕг. Ма хе ба уӕртӕ мӕ мади фидӕ ка адтӕй, еуей хӕццӕ ма справка дӕр ес мӕнмӕ, махмӕ байзадӕй. Первооткрыватели меднорудного месторождения здесь, в горах. Ма ачи таже ка е ба кӕсун дӕр зудта, финсун дӕр зудта. Мӕн дедушка ба нӕ зудта уони. Ма еумӕ зилдӕнцӕ. Ма хеуӕхӕн геологтӕн хеуӕйбӕрцӕ фенхус ӕй ачи таже. То есть адтӕй си хуӕрзадӕнтӕ, айӕй изӕди бунат. Уӕртӕ мӕ мадӕ ба адтӕй нӕуӕгхъӕуккаг Ханихъоти Елбиздухъи кизгӕ. Ма дзӕгъола дӕр худтонцӕ. Дзӕгъола ба ӕвӕдзи уомӕн худтонцӕ, фал ма цӕхӕрцӕстӕ адтӕй. Ма тугъди рӕстӕги ба 42-й год адтӕй ӕвӕдзи, 42-ӕймаг анз тугъди рӕстӕги. Ма рандӕй цауӕни. Ӕнафони некӕд цудӕнцӕ цауӕни, афони цӕуонцӕ, ку не нгъездӕ, уӕд нӕ цӕуонцӕ. Ма фӕццудӕй ма уӕлӕ ески сӕрмӕ, уӕлӕ лӕгаутӕ ке хонунцӕ, уордӕмӕ ссудӕй, ма ӕхсӕвӕ байзадӕй лӕгӕти. Сӕумӕй ба рацудӕй ма сирдтӕ бӕрзӕндтӕй бунмӕ цудӕнцӕ. Ма разӕй цудӕй уорс, уорс дзӕбодур, остурсиутӕйбӕл, а фӕсте ба иннетӕ цӕунцӕ. Ма имӕ нигъгъавта, марал хева курок зӕгъгӕ. Гъеуӕдта ме гъӕци дӕр ӕма арази фестадӕй уорсрехгун лӕг, боцъоджин, гъо. Мо имӕ дзоруй: Елбездухъ, мабал фехсӕ, берӕ фехстай. Ма е нӕ цӕуй ӕгӕр тӕрегъӕдӕй. Гъуддаг ӕрдзӕ тӕрегъӕдӕй. Мабал иссу, ма рандӕй. Уӕдта Текъати гъӕуи цардан, е дӕр уордӕмӕ ӕрлигъдӕй. Ма ӕй фӕрсун, цуавӕр хӕзнатӕ ссирдтайтӕ, ӕндӕртӕ всё ма. Ма уӕдта фӕрсун, ма зӕгъун, Гагу зӕгъун, Гагуй хониан. Гагу сугъзӕрийнӕ ба некӕд иссердтай. Цӕмӕннӕ ссердтон? Ма си некӕд ӕрхастай? Некӕд. Ма цӕмӕннӕ? Адӕмӕй уӕлдай мӕн нечи гъӕуй. Ма та кӕми уой ба зонис? Зонун. Ма сӕ бамудтай геологтӕн? Нӕ. Цӕмӕннӕ? Хо ма уотӕ дзурдта. Хо е ба уӕртӕ Америки кӕрӕдзей куд ниццагътонцӕ, уотӕ кӕрӕдзей ниццӕгъдонцӕ. Ескӕд ка цӕра, етӕ иссердзӕнӕнцӕ. И не показал. Е уотӕ адтӕй гъуддаг. Райгуырӕн зӕххыл алы рӕзгӕ уд дӕр фӕхайджын вӕййы йӕ адӕмы ӕнусон фарнӕй ӕмӕ йыл ныффидар вӕййы йӕ зӕрдӕйы уидӕгтӕй. Лӕджы уды равзӕры алӕмӕты уарзондзинад ӕмӕ йӕ мин рӕхыстӕй бабӕтты йӕ фыдыуӕзӕгыл. Ӕмӕ искӕд бон адӕймаг цыфӕнды дард куы фӕхауа йӕ фыдыбӕстӕйӕ, уӕддӕр ӕй уарзон зӕххы ӕмбисонды хъарм кӕддӕриддӕр ӕбӕрӕг тыхау лвасдзӕнис йӕхимӕ. Адӕймаг кӕм райгуыра, уый фылдӕр уарзы. Раст ын куы зӕгъон, уӕд Осетийы дӕр баззадтӕн, уымӕн ӕмӕ искӕм нӕ уарзын. Не люблю. Мӕ фыдӕлтӕй фехъуыстон. Искӕй бӕстӕ фыдбӕстӕ. Ирыстоны кӕмттӕй иу дӕр хъуамӕ рохуаты ма баззайа. Се ппӕт дӕр сты Хуыцауӕй арфӕгонд, се ппӕт дӕр сты зӕдбадӕнтӕ. Се ппӕты дӕр баззад цӕстӕй фенӕн кӕмӕн нӕй, ӕмӕ уыимӕ аргъ дӕр кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕгӕрон, ӕвидигӕ фарн. Уыцы фарн банкъарынхъом ӕмӕ йӕ зынаргъ хӕзнайау йӕ удрӕбынтӕм райсынхъом вӕййы, ӕрмӕст фыдӕлты туг кӕй дадзинтӕн хъӕвзы, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ нӕ фидӕны фӕлтӕртӕм ахӕм сагсур фӕсивӕд фылдӕр куыд гуыра, уыцы арфӕ нӕ уӕд.